Bienvenue dans ce conte magique où votre enfant devient le héros de l'histoire. Avant de commencer notre belle aventure, j'ai 2 messages pour vous. Le premier, toutes ces histoires sont disponibles sans pub, sans coupure et sans jingle sur notre application pour accompagner vos soirées en douceur. Le deuxième, pour prolonger la magie à la maison, vous pouvez découvrir notre boutique avec des articles doux, joyeux et pensés avec amour pour les petits moments du quotidien. Tous les liens sont sur notre blog familleetcoupleheureux.com ou dans la description. Et bien sûr, si ces histoires vous plaisent, vous pouvez vous abonner et laisser un pouce. Un abonnement et un pouce permettent à cette chaîne de continuer à grandir et à créer toujours plus de nouvelles histoires. Et maintenant, place à l'aventure. Bonjour, c'est Patricia. Je te propose aujourd'hui un conte magique au pays de la chantilly pour rêver et grandir. Avant de commencer cette aventure magique, prenons un petit moment pour préparer ton corps et ta tête. Installe-toi bien confortablement dans ton lit sous ta couverture. Choisis la position qui est la plus agréable pour toi. Ferme doucement les yeux et imagine que tu es posé sur un grand coussin moelleux. Inspire profondément par le nez, comme si tu respirais l'odeur d'un gâteau tout chaud, tout sucré. Souffle doucement par la bouche, comme si tu voulais envoyer ce parfum dans le ciel. Encore une fois, inspire profondément par le nez. Sens ton ventre se gonfler comme un petit nuage de crème. Souffle doucement par la bouche, comme si ce nuage devenait encore plus léger. Tout ton corps se détend. Tes pieds deviennent souples, tes jambes se reposent, ton ventre se relâche, ton dos devient confortable. Tes bras et tes mains deviennent légers. Et ta tête repose tranquillement sur ton oreiller. Ton visage aussi se détend, tes joues, ton front et même tes yeux. Tout ton corps est calme, prêt à voyager dans un pays merveilleux, un pays rempli de douceur, de rire et de chantilly magiques. Imagine-toi maintenant dans ta chambre. L'air est paisible et une présence douce t'enveloppe. Tu es allongé dans ton lit, les yeux fermés, et tout à coup, tu entends un petit frottement, comme un chuintement discret. Tu ouvres les yeux et tu aperçois une minuscule boule de fourrure, toute blanche, posée au bord de ton lit. C'est un hermino. Un tout petit animal aux yeux ronds et brillants, avec une queue fine qui se balance doucement. Sa fourrure est aussi blanche que la chantilly la plus onctueuse, si immaculée que l'on croirait qu'il a roulé dans un nuage de crème. Ses petites pattes semblent ne pas faire de bruit, comme s'il glissait sur le sol. L'hermino incline la tête et d'une voix claire et légère se présente. Il s'appelle Noupi. Ce nom doux lui va à merveille, comme s'il avait été inventé spécialement pour lui. Noupi t'explique, par gestes et mimiques, qu'il est venu te chercher pour une aventure unique, découvrir le pays de la chantilly. Dans ton ventre, un mélange d'excitation et de curiosité grandit. Tu lui réponds avec un grand « oui ». Tu es sûr que cette aventure va être magique. Noupi fouille dans une minuscule besace qu'il porte en travers de son corps. De son sac s'échappe un parfum irrésistible de vanille et de sucre. Il en sort une petite cuillère de chantilly, brillante comme de la neige au soleil, qu'il te tend avec un air sérieux. Tu ouvres la bouche, la chantilly fond aussitôt sur ta langue. La texture est légère, aérienne, un peu tiède et le goût, doux, sucré, juste ce qu'il faut, avec une pointe fruitée.
En un instant, une chaleur réconfortante se répand dans tout ton corps. Tes doigts picotent, tes pieds frissonnent et autour de toi, ta chambre commence à se transformer. Les murs s'évanouissent doucement, comme s'ils étaient faits de vapeur. Le plafond devient un ciel clair et le sol se couvre d'une épaisse mousse blanche. Ton lit disparaît sous tes jambes, remplacé par une colline moelleuse qui sent la vanille. Tu poses ton pied et la surface cède légèrement sous ton poids avant de reprendre sa forme. C'est doux, tiède, comme marcher sur un nuage ferme et accueillant. Noupi saute joyeusement à côté de toi. Sa queue laisse une petite trace parfumée, aussitôt effacée par la chantilly du sol. Tout autour, l'air est empli d'odeurs gourmandes, sucre glace, fraises et une pointe de caramel. Te voilà arrivé, sans même avoir quitté ta chambre, dans un univers incroyable. Devant toi s'étend le pays de la chantilly. Tu découvres un chemin bordé de collines blanches. Elles ressemblent à de grands oreillers moelleux posés côte à côte, tellement lisses qu'on dirait qu'ils respirent doucement. Le sol s'enfonce légèrement sous tes pas et à chaque foulée, un parfum de vanille s'échappe comme une bouffée d'air sucré. À tes côtés, Noupi trottine fièrement. Sa petite queue blanche se balance de gauche à droite comme un pompon. Il lève parfois son museau et inspire profondément, comme pour savourer chaque odeur qui flotte dans l'air. Ses moustaches frémissent et tu entends un minuscule « de satisfaction. Soudain, devant vous, une famille d'écureuils surgit d'une colline couleur crème. Leur fourrure a la teinte chaude du caramel fondu et leurs petites pattes bondissent avec énergie. Ils grimpent, glissent, roulent, disparaissent et réapparaissent aussitôt, comme s'ils jouaient dans un immense toboggan de chantilly. Le plus petit te fait un signe de la patte. Noupi te donne un petit coup de museau comme pour te dire « vas-y ». Alors, tu t'élances. Tes jambes s'enfoncent légèrement, la chantilly glisse sous tes vêtements et chatouille ta peau. Tu descends à toute vitesse, les bras en l'air, le cœur léger. En bas, tu t'arrêtes dans un petit nuage de crème, les doigts couverts de douceur. Tu lèches tes doigts, un par un, ils sont délicieux, sucrés avec une pointe de vanille. À côté de toi, Noupi roule dans la chantilly, se relève avec un petit bonnet de crème sur la tête et secoue ses moustaches, ce qui te fait éclater de rire. Cette chantilly est magique. Dès que tu te relèves, tes vêtements sont redevenus tout propres. Les écureuils vous attendent déjà un peu plus loin et vous conduisent jusqu'à un verger étonnant. Ici, les troncs sont couleur caramel, lisses et brillants, comme s'ils avaient été caramélisés au feu doux. Les branches se déploient en spirale blanche de chantilly qui ondulent légèrement au vent. À chaque rafale, un parfum irrésistible se répand, un mélange de noisettes grillées, de mangue et de framboises. Des oiseaux aux plumes roses volent d'arbre en arbre. Ils picorent la crème en poussant de petits cris joyeux, puis laissent tomber de minuscules boules colorées dans vos mains. Tu en attrapes une, tu croques. C'est de la framboise, sucrée et acidulée. La suivante a le goût de la mangue, juteuse et douce. Une autre te surprend avec sa saveur de noisette.
Noupi, lui, reçoit une boule citronnée qui le fait éternuer si fort qu'un petit nuage de chantilly s'envole de son museau. Les écureuils se roulent par terre de rire, et toi aussi. Puis, vous avancez de nouveau. Un bruit sec retentit derrière toi. Paf! Quelque chose de frais atterrit sur ton épaule. Tu touches, c'est une boule de chantilly. Sur la prairie, un groupe de petits renards couleur crème s'amuse à se lancer des projectiles moelleux. Leurs museaux sont couverts de sucre, leur queue trempée dans la crème laisse des traces blanches partout. L'un t'envoie une boule qui rebondit sur ton ventre avec un petit plop. Tu te retournes, tu en fabriques une à ton tour et tu ripostes. Elle éclate dans un éclaboussement blanc. Les renards glapissent de joie. Noupi se joint aussitôt au jeu et bondit un coup à droite, un coup à gauche et lance des boules presque aussi grandes que lui avec une énergie incroyable. Tu ris aux éclats, entouré de renards, d'écureuils et de ton nouvel ami tout blanc. La prairie devient un grand terrain de bataille joyeuse où chaque éclaboussure sent la vanille, le sucre et le bonheur. Après la grande bataille de Chantilly, tes joues sont rouges de rire et tes mains encore couvertes de crème sucrée. Les petits renards, essoufflés et heureux, agitent leur queue moelleuse et t'invitent à les suivre. Noupi trottine à côté de toi, les moustaches encore décorées de petites éclaboussures blanches. Il secoue la tête, mais au lieu de tomber, la crème glisse le long de sa fourrure et forme un petit collier mousseux autour de son cou. Tu éclates de rire en le voyant si fier de lui. Le groupe vous mène à travers une colline et soudain, le paysage s'ouvre. Devant toi serpente une rivière magnifique. À la place de l'eau, son lit est rempli d'un mélange fluide de chantilly et de chocolat chaud. La surface ondule doucement, miroitant sous la lumière comme une soie brillante. De temps en temps, une bulle éclate et libère une vapeur parfumée. L'air se charge aussitôt d'une odeur douce et réconfortante, un mélange de cacao intense et de crème vanillée. Noupi approche, hume le parfum et pousse un petit soupir de contentement. Ses yeux brillent et il se roule quelques instants dans l'herbe sucrée de la berge avant de s'asseoir sagement pour contempler le courant. Tu fais comme lui et tu sens la chaleur de ce fleuve particulier envelopper ton visage et tes mains. Sur la rive, un vieil hérisson attend. Son dos n'est pas couvert de piquants ordinaires, mais de petites meringues dorées craquent doucement quand il bouge. Sa démarche est lente et ses yeux pétillent d'une malice tranquille. Il porte autour du cou une petite médaille en sucre filé qui scintille à la lumière. Avec un sourire bienveillant, il s'approche et te tend une grande cuillère façonnée dans du caramel ambré. Elle est lisse, légèrement collante et dégage une odeur chaude de sucre cuit. Tu la prends avec précaution, tout doucement, et la plonges dans le courant. La crème et le chocolat s'y enroulent comme deux rubans qui se mêlent. Quand tu portes la cuillère à tes lèvres, la texture est incroyable, à la fois légère et onctueuse, tiède sans brûler, douce sans jamais être écœurante. Le goût se déploie lentement. Une première note de cacao profond, suivie d'une vanille délicate qui reste sur la langue. La chaleur descend le long de ta gorge et réchauffe tout ton corps jusqu'au bout de tes doigts et de tes orteils.
Tes muscles se détendent, tes épaules s'abaissent et tu ressens un grand apaisement. À côté de toi, Noupi lève ses petites pattes pour recevoir sa propre cuillère. Le hérisson, amusé, lui entend une minuscule. Noupi goûte et aussitôt, sa petite langue rose disparaît dans la crème. Il ferme les yeux, secoue doucement sa queue et pousse un tout petit soupir de bonheur. Vous restez là, ensemble, au bord de la rivière. Le parfum de chocolat chaud et de chantilly flotte autour de vous comme une couverture invisible. Le vieil hérisson, rassuré de voir vos sourires, reprend place sur un rocher sucré et ferme les yeux à son tour, comme pour savourer la quiétude du moment. Le vieil hérisson te fait signe de continuer ton chemin et t'indique un pont suspendu qui se balance doucement au-dessus de la rivière. Il est tressé de longues lanières de sucre d'orge, aux couleurs vives, rouge, vert, jaune, comme un immense ruban en fait. Tu poses un pied dessus et sens le matériau souple sous ta plante. Ça colle légèrement, comme si le sucre voulait garder un peu la trace de ton passage. Noupi s'avance à petits bonds prudents. Son poids-plume ne fait presque pas bouger le pont. Il avance en zigzag, la queue levée bien haut comme un petit drapeau blanc. À chaque pas, il renifle les cordes et tire la langue pour goûter. Ses moustaches brillent aussitôt de minuscules cristaux de sucre. Tu ris doucement en le voyant trottiner ainsi, tout fier de découvrir chaque recoin du pont. Sous vos pieds, la rivière continue son cours. Elle reflète la lumière du ciel et se teinte de reflets dorés. Par endroits, des éclats de chocolat et de caramel tournoient et scintillent comme des étoiles tombées dans l'eau. Le pont grince un peu quand tu avances et tu sens un léger balancement, juste assez pour donner la sensation de flotter au-dessus d'un monde gourmand. De l'autre côté, une clairière immense s'ouvre soudain, baignée d'une lumière chaude, comme si le soleil avait déposé un voile doré sur chaque brin d'herbe. L'air embaume la fleur d'oranger et le miel. Au centre de cette clairière majestueuse se tient un grand cerf blanc. Son pelage brille comme de la neige fraîche et ses bois sont décorés de roses en sucre délicatement sculptés. Entre les pétales scintillent de petites étoiles cristallisées qui diffusent une lumière douce, presque magique. Tu t'approches lentement, le cœur rempli de joie et de curiosité. Noupi marche à tes côtés, la tête levée bien haut, comme s'il comprenait l'importance de ce moment. Le cerf s'incline avec majesté et baisse ses bois à ta portée. Tu poses ta main dessus, le sucre craque doucement sous tes doigts et libère une odeur délicate, sucrée et légère, semblable à un parfum de lilas. Tes yeux se ferment un instant, tant ce parfum est apaisant. Le cerf s'agenouille pour t'inviter à monter. Noupi bondit le premier et grimpe agilement sur son dos, puis s'installe près de son encolure, ses pattes bien serrées. Tu t'assois derrière lui. La chaleur douce du pelage du cerf traverse tes jambes et apaise ton corps entier. Le grand animal se relève et commence à avancer. Sa démarche est souple, majestueuse, et chaque pas fait craquer doucement les sucreries du sol.
Vous traversez des collines moelleuses. Tes mains effleurent la chantilly comme des oreillers géants. Plus loin, des rochers en nougat tendre s'élèvent, dorés et craquelés comme du caramel. Noupi, curieux, tend la patte pour en gratter un morceau et le goûte aussitôt. Il ferme les yeux, la bouche pleine, et pousse un petit soupir satisfait. Tu le regardes, il ouvre les yeux et vous riez ensemble. La plaine suivante est recouverte de fleurs comestibles. Leurs pétales colorés dégagent des senteurs variées. Fraises sucrées, vanille, citron doux, chocolat. Les papillons aux ailes transparentes viennent se poser sur elles et laissent derrière eux une poussière sucrée qui brille comme des paillettes. Noupi tente d'en attraper un, mais le papillon s'envole doucement comme s'il jouait avec lui. Peu à peu, le paysage change. Au loin, tu aperçois un immense palais qui scintille et brille de 1000 couleurs. Ses murs sont faits de crème givrée, d'un blanc éclatant, et ses doigts sont recouverts de copeaux de chocolat blanc qui étincellent sous la lumière. Chaque flocon accroché au palais ressemble à un petit bijou glacé. Tu t'approches et tu découvres un marché animé juste devant les grandes portes. De petites souris, habillées de tuniques colorées, tiennent les étals. Leurs museaux s'agitent, leurs petites mains s'activent et elles proposent toutes sortes de merveilles. Des bouquets de fleurs en sucre aux couleurs chatoyantes, des jus pétillants parfumés à la pêche, à la framboise ou au raisin, et des petits gâteaux garnis de crème parfumée à la vanille, au miel ou à la cannelle. Noupi flaire chaque stand avec enthousiasme. Sa petite truffe vibre à chacune de ses inspirations, de toutes ces odeurs délicieuses. Une souris aux yeux pétillants s'approche et vous tend un petit pot de chantilly. À l'intérieur, vous découvrez une crème violette délicatement parfumée. Elle explique qu'il s'agit de chantilly à la lavande, réputé pour apporter le calme et la bonne humeur. Tu y plonges ton doigt, tu goûtes et aussitôt une sensation de sérénité douce t'envahit. Noupi, lui, se lèche les moustaches avec application et tu comprends qu'il ressent la même paix que toi. Un peu plus loin, un attroupement joyeux attire ton attention. La foule est rassemblée autour d'une piste bordée de rubans en sucre filé. Tu t'approches avec Noupi, curieux. C'est un spectacle unique, la course des tortues chantilly. Elles sont toutes rondes et vraiment très drôles. Leurs carapaces sont couvertes d'une épaisse couche de crème blanche décorée de fruits confits. Leur allure est lente et chacun de leurs pas soulève un petit nuage parfumé. Elles avancent, s'arrêtent, se retournent, puis, comme si elles avaient oublié la course, se lèchent le dos avec application. Le public éclate de rire à chaque pause. Noupi, assis sur ses pattes arrière, les regarde fasciné. Sa petite queue frétille d'excitation. Quand l'une des tortues reprend son élan, il bondit en avant et court à ses côtés en piaillant, comme pour l'encourager. Toi aussi, tu choisis une tortue, la plus petite, et tu l'encourages de toutes tes forces. Tu tapes des mains, tu cries son nom inventé à voix haute, et elle semble t'entendre car elle avance d'un pas plus vif, ses pattes laissant de petites traces de crème derrière elle. Et contre toute attente, c'est elle qui franchit la ligne la première. Le public applaudit, les souris agitent leurs rubans en sucre, les renards glapissent de joie et le hérisson fait teinter ses meringues en frappant doucement son dos. Toi, tu éclates de rire en voyant Noupi sauter partout, les moustaches couvertes de crème, tellement fier de ta victoire.
En récompense, une vieille souris en robe violette s'avance et te remet une médaille toute ronde en chocolat brillant. Tu la tiens dans ta main, le parfum de cacao monte aussitôt à ton nez. Noupi essaie de la mordiller en douce, mais tu la retires à temps. Sa bouille espiègle te fait sourire encore plus. Tout à coup, un petit écureuil caramel arrive en courant, le souffle court, les yeux écarquillés. Il s'agite et fait de grands gestes affolés. Il vous explique haletant que le nuage de chantilly du village s'échappe, poussé par un vent trop fort. Sans lui, les habitants ne pourront plus décorer les gâteaux géants pour la grande fête du soir. Tu comprends qu'il faut agir vite. Alors, tu décides de les aider. À tes côtés, Noupi hoche la tête et se dresse fièrement sur ses petites pattes comme pour dire « Nous sommes prêts ». Un groupe se forme, les renards sautillent déjà, prêts à bondir. Les souris attrapent des rubans de sucre pour tenter d'attraper le nuage. Le hérisson ferme les yeux, se concentre, puis trottine en tête de file. Vous vous mettez tous à courir à travers les collines. Sous vos pas, la chantilly s'écrase et laisse de petites empreintes sucrées, comme si vous dessiniez un chemin. Noupi court à tes côtés, ses petites pattes rapides martèlent la crème. De temps en temps, il trébuche, roule dans la mousse blanche, puis se relève aussitôt, la fourrure pleine de chantilly. Tu éclates de rire en le voyant repartir plus vite encore. Vous atteignez le lac de caramel. Le nuage flotte juste au-dessus, énorme et gonflé, prêt à s'échapper. Il brille au soleil, sa surface lisse se creuse par endroits sous l'effet du vent. Autour de lui, les oiseaux aux plumes roses battent des ailes avec énergie, tentant de le retenir. Mais le nuage glisse, glisse et glisse encore. Tu inspires profondément, tends les bras et attrape un coin mollet. Tes doigts s'enfoncent dans une douceur légère, tiède comme un coussin de velours. Noupi bondit sur le nuage et s'y accroche avec ses petites griffes. Son corps minuscule tire de toutes ses forces. Les renards, les souris, le hérisson, tous se joignent à toi. Les oiseaux se posent pour pousser de leurs ailes. L'effort est grand et petit à petit, le nuage cesse de dériver. Il descend doucement, bercé par vos gestes coordonnés. Ensemble, vous le ramenez vers le village. Le parfum sucré s'intensifie, comme pour vous remercier. Lorsque vous franchissez la dernière colline, les habitants applaudissent et agitent leurs bras de joie. Le nuage est de retour, juste à temps pour décorer les gâteaux de la fête. Noupi saute dans tes bras, le museau couvert de crème, et te lèche le bout du nez. Le soir venu, la fête commence. Le grand nuage de chantilly trône au centre de la place. Les habitants, heureux, y plongent des cuillères pour garnir des gâteaux géants, remplir des cornes glacées ou décorer des tartes fruitées. L'air tout entier est empli d'odeurs gourmandes, la vanille légère, le cacao profond, la fraîcheur des fruits rouges. La lumière du soleil couchant dore les toits du palais, puis peu à peu, les couleurs s'adoucissent. Le ciel devient rose, puis violet. Le parfum sucré flotte encore autour de toi comme une caresse. Tu t'installes sur un coussin de crème moelleux et Noupi saute à côté de toi, ses moustaches toutes collées de chantilly. Les rires des renards, des souris et des écureuils résonnent encore dans la nuit naissante. Tes doigts portent de petites traces de chantilly. Tu les lèches doucement. C'est délicieux, comme une dernière note sucrée avant le calme. Le soleil s'efface et laisse la place à la lune.
Elle monte lentement au-dessus des collines blanches et éclaire le pays de la Chantilly d'une lueur douce et argentée. Les gâteaux scintillent, les fleurs comestibles s'inclinent et le silence s'installe peu à peu. Tu te lèves, le cœur rempli de joie, et tu dis au revoir à tes nouveaux amis. Les renards agitent leur queue, les souris t'envoient des bisous sucrés, les écureuils caramels sautillent en riant, et le vieil hérisson incline la tête en signe de gratitude. Noupi grimpe doucement sur ton épaule et te chuchote que ce n'est pas un adieu. Il t'explique que tu pourras revenir au pays de la Chantilly chaque fois que tu en auras le besoin ou simplement l'envie. Pour cela, il te suffira de goûter une toute petite cuillère de la Chantilly magique qu'il t'offre. Il sort de sa minuscule besace une cuillère délicatement sculptée, remplie d'une crème blanche qui brille comme la neige sous la lune. Tu la prends avec soin et ton cœur se réchauffe. Noupi ajoute d'un air tendre qu'à ce moment-là, il sera toujours là, pour toi. Tu fermes les yeux et doucement, le pays de la Chantilly s'efface. Les collines disparaissent, les rires s'éloignent et la lune s'éteint peu à peu. Et tu te retrouves dans ton lit, bien au chaud sous ta couverture, avec dans ton cœur la promesse de Noupi. Tu es tranquille, en sécurité. Comme sur les coussins de crème, ton matelas te soutient et t'enveloppe. Prends une grande inspiration, comme si tu sentais encore la douce odeur de la Chantilly. Expire lentement, comme si tu soufflais les petits nuages sucrés dans le ciel. Sens maintenant ton corps devenir aussi léger que le nuage de Chantilly que tu as aidé à ramener au village. Tes pieds se détendent, tes jambes s'apaisent, ton ventre et ton dos se relâchent. Tes épaules s'abaissent doucement, tes bras se relâchent complètement, puis tes mains jusqu'au bout de tes doigts. Ta tête devient lourde et calme. Ton visage se détend, tes joues, ton front, tes yeux, comme si la lune veillait doucement sur toi. Ton souffle devient tranquille. Tu es prêt à t'endormir. Belle nuit, cœur audacieux, que tes rêves soient doux comme la Chantilly et légers comme les nuages parfumés du pays magique. Fais de beaux rêves. À bientôt.